מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף ס"א עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. תנו רבנן, וכיפר את מקדש הקודש. די תורה זאגט אונז, כהן גדול איז געשטארבן, זיין זון גייט יעצט איבערנעמען, מען האט אים מושח געווען. זאלסטו וויסן, ער דארף אויך מאכן די זעלבע עבודת יום כיפורים. דאס איז נישט קיין עבודה וואס אהרן הכהן איינמאל וואס ער האט עס געמאכט, ניין לדורות גייט עס אן, און ער אויכעט, וכיפר את מקדש הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח יכפר. נאר די גמרא גייט יעצט צונעמען דעם פסוק און זאגן די פסוק ליגט אין דעם אסאך מער. די תורה וויל דיר זאגן, איך ווייס מען שפריצט דם הפר, קדשי קדשים, אויפן פרוכת, מזבח הזהב, און מיר ווייסן די פר דאך א כפרה פאר די כהנים, שפריצט די דם השעיר, קדשי קדשים, פרוכת, מזבח הזהב, א כפרה פאר כלל ישראל. יא אבער אויף וואס איז דאס א כפרה? אויף וועלכע עבירה איז דאס מכפר? און דאס זאגט די גמרא דאס ליגט דא אין דעם פסוק, די תורה איז דיר מגלה אויף וואס האב איך דא א כפרה. און לאמיר אנהייבן מיט א שטיקל הקדמה. דאס ווייסט מען דאך, א מענטש וואס איז טמא, ער האט אנגערירט א טויטע שרץ, אריינקומען בית המקדש אוודאי קען ער נישט טון, עסן קדשים אוודאי קען ער אויך נישט טון, וואס דארף ער יא טון? ער דארף האבן א טבילה, ער דארף האבן הערב שמש, און דערנאך איז ער צוריק טהור, קען אריין קומען, קען עסן קדשים. יעצט וואס געשעהט, א מענטש האט פארגעסן דערפון, ער איז געווארן טמא, ער האט אינגאנצן פארגעסן דערפון, ער קומט אריין אין בית המקדש, צו ער עסט קדשים, און שפעטער כאפט ער זיך איין מינוט וואס האב איך דא געטון? איך בין געווען אין קדש, איך בין געווען אין בית המקדש, איך האב געגעסן קדשים, איך בין געווען אבער טמא. אויף דעם איז די הלכה, אזא מענטש דארף ברענגען א קרבן עולה ויורד. וואס מיינט קרבן עולה ויורד? ס'ווענדט זיך אויף זיין financial situation וואס פאר סארט קרבן ער דארף ברענגען. יעצט וואס געשעהט אויב מיט אזא סארט מענטש, ער האט אינגאנצן פארגעסן דערפון. ער קומט אריין אין בית המקדש, ער איז דא צו מאכן די עבודה. ער קומט אריין אין בית המקדש, ער איז דא צו ברענגען א קרבן, און זיין טומאה וואס ער האט געהאט אויף זיך האט אינגאנצן פארגעסן דערפון. יעצט דארף ער האבן א כפרה. יעצט אוודאי די מינוט וואס ער דערמאנט זיך דערפון שפעטער, אוודאי דארף ער גיין ברענגען א קרבן עולה ויורד. נאר אין די mean time, דער מענטש גייט אים קומען יסורים, ער האט געטון א מורא'דיגע עוולה, ער איז אריינגעקומען טמא'נערהייט אין בית המקדש. און אויף דעם דיר די תורה מגלה זאלסטו וויסן, דא קומט אריין דעם פר, דא קומט אריין דעם שעיר, און דאס איז מכפר פאר דעם סארט מענטש. נאך א סארט מענטש וואס דארף האבן א כפרה, איז א מענטש וואס איז געווען אינעווייניג אין בית המקדש, און דארטן האט ער געטראפן א טויטע שרץ, ער רירט עס אן, ער ווערט טמא, און ער בלייבט דארטן לענגער ווי כדי השתחוואה. וואס בעצם וואלט ער געדארפט גלייך ארויסלויפן, און ער בלייבט. און אויף אזא סארט מענטש דארף אויך האבן א כפרה, און זאלסטו וויסן, אויף דעם איז אויך דעם דם הפר, דם השעיר איז מכפר אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, וכיפר את מקדש הקודש, זה לפני ולפנים, אז ס'איז געשען אינעווייניג אין קדשי קדשים, דו ביסט געווארן דארטן טמא, צו דו ביסט אריינגעגאנגען טמא'נערהייט און דו האסט פארגעסן דערפון, דארפסטו האבן א כפרה, און זאלסטו וויסן יא, וכיפר. ווייטער אוהל מועד, זה היכל, די זעלבע זאך איז געשען אינעווייניג אינעם היכל, דארפסטו האבן א כפרה, און זאלסטו וויסן דאס וועט זיין א כפרה פאר דיך. מזבח כמשמעו, דו ביסט געווען אויפן מזבח אינדרויסן, די גרויסע מזבח האסט געברענגט א קרבן, האסט זיך דארט געטראפן א טויטע שרץ, ביסט געווארן טמא, צו דו האסט פארגעסן פון דיין טומאה, ווארט אויף דעם וועסטו האבן א כפרה. יכפר, אלו עזרות, דאס איז די עזרות, עזרת כהנים, עזרת ישראל, בין אילון למזבח, וואס דאס איז נישט די זעלבע מדריגה ווי די מזבח, און ווייטער זאלסטו וויסן די אלע זאכן ווי דו זאלסט נאר זיין אין בית המקדש, צו דו ביסט אריינגעקומען טמא'נערהייט דו האסט פארגעסן דערפון, צו ביסט געווארן טמא דארטן, אדער דו האסט געגעסן קדשים, פארגעסנדיג אז דו ביסט געווען טמא, אויף דעם קומט די דם הפר, דם השעיר, און אויף דעם האסטו א כפרה. לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן. ווי מ'וועט זען דאס איז אלס שיטת רבי יהודה. רבי יהודה זאגט אונז דא, זאלסטו וויסן, ס'איז דא די פר וואס מ'גייט דא ברענגען. די פר בעצם האט צוויי חלקים אין זיך. די פר די חלק פונעם וידוי, די כהן שטייט דארט און זאגט צוויי מאל וידוי, איינמאל פאר זיך מיט זיין ווייב, און איינמאל פאר אחיו הכהנים. און שפעטער נעמט מען דעם פר, מען שפריצט דעם פר דריי מאל, קדשי קדשים, אינעם היכל, און שפעטער אויף מזבח הזהב. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די גאנצע עבודת הפר, די איין package פר, וידוי, דם הפר, דאס ביידעס צוזאמען, דאס איז א כפרה פאר די כהנים, טומאת מקדש וקדשיו, קומסט אריין אין קדשי קדשים, אינעם היכל, מזבח הזהב, ווי דו קומסט נאר, זאלסטו וויסן אויף דעם וועסטו האבן א כפרה. דם השעיר, די זעלבע זאך, דארטן אבער נישט דא קיין וידוי, ווייל אויפן שעיר זאגט מען דאך נישט קיין וידוי, איז די דם הפר, דאס איז מיר א כפרה פאר כלל ישראל, אז א איד קומט אריין בטומאה, ער איז געגאנגען אין די עזרה, ער איז געגאנגען ווי ער האט נאר געדארפט זיין, און ער איז געגאנגען געווען טמא, האט זי געווארן טמא דארטן, צו געגעסן קדשים, אויף דעם וועט ער האבן א כפרה. יעצט די גמרא נעמט ווייטער דעם פסוק און ער דרש'נט עס ווייטער. הכהנים כמשמען, כהנים מיינט דאך די כהנים, עם הקהל, דאס איז אלו ישראל, יכפר אלו הלוויים, די ווארט יכפר איז דאך איבריג, אין אנהייב פסוק שטייט דאך שוין יכפר, און פאר דעם זאגט ער יכפר דאס מיינט דא די לוויים. דאס הייסט די תורה בינדט דא צוזאמען די כהנים, ישראלים מיט לוויים. הושוו כולן לכפרה אחת. די תורה זאגט מיר איך בינד זיי צוזאמען, צוזאמען האבן זיי א כפרה, שכולם מתכפרים בשעיר המשתלח בשאר עבירות דברי רבי יהודה. אז זייער כפרה איז אויף שאר עבירות, נישט טומאת מקדש וקדשיו, אלע אנדערע עבירות, אויף דעם האבן די כהנים, ישראלים און לוויים צוזאמען א כפרה. ווי אזוי? דורך דעם וואס מען ברענגט דא דעם שעיר להשם, דעם שעיר לעזאזל, דער כהן גייט צום שעיר לעזאזל, און ער איז זיך מתכפר, ער זאגט וידוי אויף דעם, די וידוי דאס איז מכפר פאר די כהנים, לוויים, ישראלים, זיי אלע זאלן האבן צוזאמען א כפרה פאר שאר עבירות וואס זיי האבן געטון דורכן יאר. אזוי זאגט רבי יהודה. רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט, האלב בין איך מסכים מיט דיך, און ער זאגט אזוי, כשם שדם השעיר הנעשה בפנים מכפר על ישראל בטומאת מקדש וקדשיו, אזוי ווי איך בין מסכים צו דיך, אז די שעיר להשם, וואס מען האט געשפריצט זיין בלוט אינעווייניג אין בית המקדש, אינעווייניג אין קדשי קדשים, אינעווייניג אינעם היכל, אויפן מזבח הזהב, דאס איז א כפרה פאר כלל ישראל, פאר טומאת מקדש וקדשיו, דאס הייסט די שעיר אליינס, דעם דם וואס איך שפריץ דא, דאס אליינס איז גענוג שטארק צו מכפר זיין אויף טומאת מקדש וקדשיו, ווי מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט, אז די דם השעיר האט בכלל נישט קיין וידוי, נאר די דם אליינס, דאס וואס איך שפריץ עס, דאס איז א כפרה פאר כלל ישראל פאר טומאת מקדש. כך דם הפר מכפר על כהנים בטומאת מקדש וקדשיו. די זעלבע זאך דם הפר אליינס, אנע די וידוי, די דם הפר אליינס, דאס איז מכפר פאר די כהנים פאר טומאת מקדש וקדשיו. יעצט וכשם שווידוי של שעיר המשתלח מכפר על ישראל בשאר עבירות, אזוי ווי די וידוי פון כלל ישראל, ווי אזוי האבן זיי א כפרה? דורך דעם וואס דער כהן גדול גייט צום שעיר לעזאזל און ער זאגט וידוי אויף דעם, כך וידוי של פר מכפר על הכהנים בשאר עבירות. אזוי אויך די וידוי פונעם פר, דאס איז די כפרה פאר כלל ישראל אויף שאר עבירות. ס'איז נישט דא איין unique זאך וואס נעמט זיי אלע צוזאמען, ס'איז נישט דא די כפרה וואס די כהן לוי ישראל האט צוזאמען פונעם זעלבן קרבן. נאר וואס די וידוי פונעם שעיר לעזאזל, דאס איז פאר כלל ישראל, און די וידוי פונעם פר, דאס איז די כפרה פאר כהנים פאר שאר עבירות. דאס הייסט די מחלוקת דא צווישן רבי יהודה מיט רבי שמעון איז, צו טייל איך דעם דם הפר מיטן וידוי הפר, אדער ניין דאס איז אלעס איין זאך. רבי יהודה זאגט דאס איז אלעס איין זאך, און פאר דעם די כפרה אויף שאר עבירות, פאר יעדעם איינעם איז צוזאמען פונעם שעיר לעזאזל. מה שאין כן רבי שמעון זאגט ניין, דם הפר מיט וידוי הפר זענען צוויי זאכן, און פאר דעם שעיר לעזאזל דאס איז די כפרה פאר כלל ישראל, די וידוי פונעם פר דאס איז די כפרה פאר שאר עבירות פאר די כהנים. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, וכלה מכפר את הקודש, די תורה זאגט אונז, נאכדעם וואס דו האסט שוין געענדיגט מאכן דיין גאנצע עבודה, דו האסט שוין געמאכט דיין עבודה אין קדשי קדשים, ואת אוהל מועד, ואת המזבח, און יעצט והקריב את השעיר החי, יעצט קענסטו גיין צו די נעקסטע שלב פון די עבודה, קענסט גיין מקריב זיין דעם שעיר לעזאזל. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, וואס איז די את דא? את הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח? וואס איז עפעס א אינטערעסאנטע לשון? און אויף דעם זאגט ער אזוי, את הקודש זה לפני ולפנים, דאס איז די הזאה וואס געשעט אינעווייניג אין קדשי קדשים, אוהל מועד זה היכל, דאס איז די הזאה וואס געשעט אינעווייניג אינעם היכל וואס מען שפריצט אויפן פרוכת, מזבח כמשמעו, די הזאה וואס מען שפריצט אויף מזבח הזהב. און אויף דעם זאגט ער אזוי, די את, את, את קום איך אויסצולערנען מלמד שכולן כפרה כפרה בפני עצמן, וואס איך וויל דיר אויסלערנען דא איז, אז יעדער איז א כפרה פאר זיך אליינס. וואס מיינט צו זאגן אזוי? ווי מיר ווייסן, אונז האבן דאך געלערנט, ס'דא א גאנצע סדר העבודה, פון אנהייב פונעם וידוי, ביז גיין שפעטער גיין מאכן ארויסנעמען די כף ומחתה פון קדשי קדשים. אונז האבן שוין געלערנט שיטת ר' נחמיה, אז יעדע זאך וואס געשעט מיט די ווייסע קליידער, צו עס געשעט אין קדשי קדשים, צו עס געשעט אין היכל אדער אין די עזרה, אלעס מוז זיין על פי הסדר. און ביז יעצט האט מען פארשטאנען, אויב מאך איך א טעות, דארף איך אייביג צוריק גיין צו גלייך אין אנהייב, ווייל אלעס מוז זיין על הסדר. וואס הייסט, אויב למשל דם הפר דארף איך גיין איבער שעכטן, אויב אזוי דארף איך איבער מאכן אלעס, דארף איך מאכן די פר, דארף איך מאכן די קטורת, אלעס דארף איך נאכאמאל אנהייבן פון פריש. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. זאלסטו וויסן וואס איך לערן דיר אויס דא, איך לערן דיר דא אז מלמד שכולן כפרה בפני עצמן, וואס איך לערן דיך אויס איז, אז יעדע פעקל איז א פעקל פאר זיך אליינס. פר אינעם קדשי קדשים דו האסט געענדיגט מיט דעם, די פעקל איז locked, finish, מיט דעם ביסטו געענדיגט. שעיר אין קדשי קדשים איז געענדיגט מיט דעם, די פעקל איז לאקד. די זעלבע זאך איז אויכעט אויפן פרוכת. דו האסט געמאכט דאס, ביסט געענדיגט מיט א מיט א גאנצע סעט פון ארבעט, פיין מיט דעם איז דו געענדיגט, ס'איז לאקד, מען גייט נישט נאכאמאל צוריק צו דעם. ווי די גמרא גייט יעצט מסביר זיין. מכאן אמרו, און יעצט גיי איך דיר זאגן צוויי דינים, און די צווייטע דין איז בעצם אייביג וואס איך ברענג די ראיה צו, און ער זאגט אזוי, נתן מקצת מתנות שבפנים ונשפך הדם, דער כהן גדול שטייט אינעווייניג אין קדשי קדשים, ער האט שוין געמאכט אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש, ס'גיסט זיך אויס. יעצט וואס איז די הלכה? יביא דם אחר ויתחיל בתחילה במתנות שבפנים, זאגט תנא קמא, ברענג פרישע דם הפר, און הייב אן נאכאמאל, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש. רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים ניין, אינו מתחיל אלא ממקום שפסק. דו האסט שוין געמאכט ביז אחת ושלש, פיין, איז יעצט מאך פשוט ווייטער. האסט געברענגט פרישע בלוט, יעצט הייב אן, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. אבער צוריק גיין נאכאמאל אין אנהייב, דאס מאכט מען נישט. יעצט גמר את המתנות שבפנים, אז דו האסט שוין געענדיגט, דו האסט שוין געשפריצט די גאנצע דם אינעווייניג קדשי קדשים, ונשפך הדם און יעצט האט זיך אויסגעגאסן דאס בלוט, אה, דא זאלסטו וויסן, יביא דם אחר, ויתחיל בתחילה במתנות שבהיכל, יעצט גייסט נישט נאכאמאל איבערשפריצן אינעווייניג קדשי קדשים, קדשי קדשים איז צוגעמאכט, דו האסט שוין געמאכט די עבודות דארטן, פיין מיט דעם האסטו געענדיגט, ס'איז א סעט פאר זיך אליינס, דו גייסט נישט נאכאמאל צוריק יעצט, איי איך גיי איבערשעכטן א פרישע פר, און אויב אזוי וואלט איך געמיינט, אה גיי יעצט איבערמאכן דעם קטורת, גיי נאכאמאל שפריצן אינעווייניג, ניין ניין ניין, די סעט פון קדשי קדשים איז צוגעמאכט, פיין דאס איז עס, יעצט הייבסטו אן א פרישע סעט און דו הייבסט אן אינדערויסן. ווייטער זאג איך די הלכה, נתן את מקצת מתנות שבהיכל, ער האט שוין געגעבן מקצת מתנות שבהיכל, ונשפך הדם אינמיטן גיסט זיך אויס דאס בלוט, אחת ושלש, ס'גיסט זיך אויס, יעצט יביא דם אחר דארף ער ברענגען א צווייטע בלוט ויתחיל בתחילה בהיכל, הייבט אן נאכאמאל, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש, און גייט אדורך, רבי אליעזר ורבי שמעון אומרים ניין אינו מתחיל אלא ממקום שפסק, דו האסט שוין געמאכט ביז אחת ושלש, פיין, יעצט גיי פון דארטן ווייטער, אחת וארבע, אחת וחמש, גייסט פשוט ווייטער. אבער דא די הלכה ווייטער, גמר מתנות שבהיכל, אז דו האסט שוין געענדיגט די מתנות שבהיכל, און יעצט ונשפך הדם, יביא דם אחר ויתחיל בתחילה במתנות המזבח. יעצט גייסטו, היכל איז צוגעמאכט, יא איך האב איבערגעשאכטן, פיין איך בין צוריק געגאנגען, פיין, דאס מיינט נישט מען מאכט איבער קדשי קדשים, דאס מיינט נישט מען מאכט איבער היכל. די עבודות זענען געמאכט געווארן, דאס איז לאקד, יעצט גייסטו אינדרויסן, דו גייסט אין מתנות שבהיכל. די זעלבע זאך איז דארטן, נתן מקצת מתנות שבמזבח, אויב האט ער מקצת מתנות שבמזבח האט ער שוין געמאכט, ער האט געמאכט אחת ושלש, און יעצט גיסט זיך עס אויס ונשפך הדם, יביא דם אחר ויתחיל בתחילה במתנות המזבח, הייבסט אן פון פריש, נאכאמאל די אלע זיבן הזאות. דא נישטא די אחת ואחת, ס'הייסט די זיבן הזאות, אדער פון קרנות המזבח. רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, ממקום שפסק, שם הוא מתחיל. דו האסט שוין געמאכט ביז ווי דו האסט געמאכט, מאך יעצט פשוט ווייטער, דו הייבסט נישט נאכאמאל אן פון אנהייב פונעם סעט. ווייטער די זעלבע הלכה, גמר מתנות שבמזבח ונשפך הדם, אויב די מתנות שבמזבח האט זיך געענדיגט, ונשפך הדם און יעצט האט זיך אויסגעגאסן דאס בלוט, דברי הכל לא מעכבא, דא האלט שוין יעדער איינער, תנא קמא, רב אלעזר רב שמעון, אז נאכן מזבח הזהב, יעצט האסט זיך אויסגעגאסן, און דו האסט פארפעלט אה דו קענסט נישט גיין אויסגיסן אויף מזבח, אויף דעם איז דברי הכל לא מעכבא, און דאס איז שלא שיטת כרבי יהודה, אונז האבן שוין געהאט סמך עמוד בית, רבי יהודה זאגט ניין, די אויסגיסן אויף מזבח איז מעכב, אבער דא זאגן זיי תנא קמא, רב אלעזר רב שמעון זיי אלע זאגן אז גיין אויסגיסן אויף מזבח דאס איז נישט מעכב. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, ושניים מקרא אחד דרשו, בעצם די מחלוקת, צו איך גיי יא צוריק פונעם אנהייב פונעם הזאה, אדער איך מאך פשוט ווייטער ווי איך האב אויפגעהערט, דאס איז בעצם א שאלה ווי איך דרשן א פסוק. די תורה זאגט אונז, מדם חטאת הכפורים אחת בשנה. די שאלה איז יעצט, ווי אזוי לערן איך דעם פסוק? און איך נעם כאילו עס וואלט געשטאנען דא אחת חטאת הכפורים, כאילו עס איז דא איין חטאת הכפורים, ער זאגט אזוי, ר' מאיר סבר, חטאת אחת אמרתי לך, ולא שתי חטאות. ר' מאיר זאגט, וויאזוי גייסטו האבן דא א כפרה, דאס איז מיט איין חטאת, איין פר, איין שעיר. און פארדעם, אז איך האב שוין געמאכט אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, און יעצט גייסטו האבן א נייע פר, איז מיט דעם פר מוז איך מאכן די גאנצע סעט. און אויב אזוי דאס וואס איך האב שוין געמאכט ביז אהער דאס איז גארנישט. און פאר דעם דארפסטו צוריק אנהייבן, ווייל איך דארף מאכן די הזאה, דארף איך עס מאכן מיט איין חטאת. און פאר דעם מוז איך צוריק אנהייבן די גאנצע סעט פון אנהייב. דאס הייסט, איך האב שוין געמאכט אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, יעצט גיסט זיך עס אויס, קענסט נישט פשוט ווייטער מאכן, ווייל איך מוז נוצן איין חטאת פאר די גאנצע סעט. רב אלעזר ורב שמעון סברי זיי האלטן ניין, חיטוי אחד אמרתי לך, איין שפריצן האב איך דיר געזאגט ולא שני חיטויין. די אחת גייט אויפן שפריצן. יעדע שפריץ מוז איך מאכן איין מאל. דעם דם הפר אינעווייניג אין קדשי קדשים מאך איך איין מאל אחת, איין מאל אחת ואחת, איין מאל אחת ושתיים, איין מאל אחת ושלש. איז אפילו דו האסט געברענגט א פרישע בהמה יעצט, קען איך נישט איבערמאכן די אלע פיר ביז אהער, ווייל ס'מוז זיין איין מאל איין הזאה פון יעדעם איינס. איז איך האב עס געמאכט מיט א צווייטע בהמה מיט א צווייטע חטאת, אויף דעם זאגן זיי דאס גייט מיר נישט אן, ווייל די אחת באציט זיך אויפן חיטוי, אויפן שפריצן, און פאר דעם די שפריצן קען איך נאר מאכן פון יעדעס איינמאל. זאגט די גמרא ווייטער תניא איך וועל דיר ברענגען א ברייתא א ענליכע זאך א ענליכע שמועס, אמר רבי, לי חלק רבי יעקב בלוגין, אז רבי יעקב האט מיר געזאגט, די מחלוקת וואס אונז האבן דא געהאט, צו איך האלט אינמיטן הזאה און ס'גיסט זיך אויס, גיי איך צוריק צו גיי איך נישט צוריק, די מחלוקת איז נישט דא ביי מצורע. וואס איז די מצורע? לאמיר זיך קורץ דערמאנען. איך האב א מצורע, ער שטייט דעם אכטן טאג, און ער קומט זיך דא מטהר זיין. איז דארף וואס ער דארף טון איז אזוי, ער ברענגט א קרבן חטאת, דאס איז מען מקריב פאר אים, שפעטער ברענגט מען א קרבן אשם. מען נעמט דעם קרבן אשם, מען שפריצט דעם דם אויפן מזבח, שפעטער גיי איך צום מצורע, און איך שפריץ אויף אים אויך, איך לייג אויף זיין אויער, אויף זיין thumb, און אויף זיין גרויסע toe, לייג איך דארטן דם. נאכדעם וואס איך האב געענדיגט מיט דעם, נעם איך א לוג שמן, און מען נעמט פון דעם לוג שמן גיסט עס אריין צו א צווייטע כהן'ס האנט אריין, אין די לינקע האנט פון יענעם כהן, און דער כהן וואס איז זיך דא מטפל מיטן מצורע טונקט אריין זיין האנט, און ער גייט שפריצן זיבן מאל אקעגן די קדשי קדשים. נאכדעם וואס ער האט געטון דאס, טונקט ער נאכאמאל איין, און ער גייט עס לייגן דם אויפן די אויער פון די מצורע, אויפן די thumb פון די מצורע, און אויפן toe פון די מצורע. און די איבריגע בלוט, דאס גיסט מען אויפן קאפ פון די מצורע. דאס איז די עבודה כדי די מצורע זאל זיך מטהר זיין. און אויף דעם זאגט ער אזוי, איך האב דא בעצם מיט דעם דם, מיט דעם לוג שמן, דארף איך מאכן דא אזוי, איך דארף שפריצן כנגד קדשי קדשים, זיבן מאל, איך דארף עס לייגן אויף זיין אויער, אויף זיין thumb און אויף זיין toe, און שפעטער דארף איך עס לייגן אויף זיין קאפ. דאס הייסט איך האב בעצם דא דריי סעטן פון עבודות. וואס געשעט דא ווען ס'גיסט זיך אויס דעם לוג שמן? איך דארף יעצט ברענגען פרישע לוג שמן, יעצט וואס טו איך דא? הייב איך צוריק אן פון אנהייב, אדער ניין קען איך פשוט ווייטער מאכן ווי איך האב געענדיגט? און אויף דעם זאגט ער אמר רבי לי חלק רבי יעקב בלוגין, אז רבי יעקב האט געזאגט, די מחלוקת איז נישט דא דארטן ביי לוגין, אז די לוג שמן גיסט זיך אויס, איז כולי עלמא מודה, אז זאלסטו וויסן, אז מען גייט צוריק אין אנהייב, מען דארף אלעס נאכאמאל מאכן. כאטשיג וואס רבי אליעזר מיט רבי שמעון ביי אונז זאגן ניין, מען מאכט פשוט ווייטער, ביי מצורע זאגן זיי מען דארף צוריק גיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא ולא, איז דאס אמת? איז דאס טאקע לכולי עלמא דארף מען חוזר זיין, אפילו רבי אליעזר און רבי שמעון ביידע זענען מודה? און אויף דעם פרעגט ער והתניא אונז האבן דאך געלערנט, נתן מקצת מתנות שבפנים, ער האט שוין געלייגט די מקצת מתנות שבפנים, ונשפך הלוג, און יעצט האט זיך אויסגעגאסן די לוג שמן, יביא לוג אחר ויתחיל בתחילה במתנות שבהיכל, דארף ער נאכאמאל גיין שפריצן זיבן מאל כנגד די קדשי קדשים, רבי אליעזר ורבי שמעון אומרים, ניין במקום שפסק הוא מתחיל. קענסט ווייטער מאכן ווי דו האסט דיך אפגעהאקט אינמיטן, פיין מאך נישט, מאך פשוט ווייטער. די זעלבע זאך איז אויך גמר מתנות שבהיכל. ונשפך הלוג, יביא לוג אחר ויתחיל בתחילה במתנות שבבהונות. נתן מקצת מתנות שבבהונות, ונשפך הלוג, ער האלט אינמיטן לייגן אויפן thumb פון די מצורע און יעצט גיסט זיך עס אויס, יביא לוג אחר ויתחיל בתחילה במתנות שבבהונות. הייבסט אן נאכאמאל די אנהייב פון די מתנות שבבהונות. רבי אליעזר ורבי שמעון אומרים ניין במקום שפסק הוא מתחיל. קענסט פשוט ווייטער גיין ווי דו האסט אפגעהאקט אינמיטן. ווייטער אויך, גמר מתנות שבבהונות ונשפך הלוג דהכל מתנות הראש לא מעכבות. אה דאס גיסן אויפן קאפ, דאס איז כולי עלמא מודה, ניין, דא גיי איך שוין נישט צוריק, פיין, ס'האט זיך אויסגעגאסן נישט געפערליך. אבער זעה איך דאך פון דא, אז רב אלעזר מיט רב שמעון ביידע האלטן אפילו ביי די מצורע, יא איך ווייס ביסט געווען אינמיטן, מאך פשוט ווייטער, דארפסט נישט צוריק אנהייבן פון אנהייב. רבי האט דאך געזאגט אז לי חלק רבי יעקב, כאילו אז דארטן ביי מצורע איז יעדער איינער מסכים מ'דארף אייביג צוריק גיין פון אנהייב. דא זעה איך ניין, די זעלבע מחלוקת איז דא אויכעט, איך זעה אז מ'קען פשוט ווייטער גיין פון ווי מ'האט מפסיק געווען. אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, אימא לי שנה רבי יעקב בלוגין, אז זאלסטו וויסן, די זעלבע מחלוקת וואס אונז טרעפן דא ביי אונזערע דם, די זעלבע מחלוקת איז דא דארטן אויכעט ביי מצורע. אמר מר, מתנות הראש אין מעכבות, אז שפעטער איך האב איבערגעלייגט שמן, איך האב נאך איבערגעלייגט שמן גיס איך עס אויפן קאפ דאס איז נישט מעכב. פרעגט די גמרא מאי טעמא? אילימא משום דכתיב והנותר מן השמן, אפשר ווילסטו טענה'ן, ווייל די תורה רופט עס אן והנותר מן השמן, אשר על כף הכהן יטול על ראש המטהר, זעה איך אז דאס ווערט אנגערופן נותר, נותר מיינט אז איבערגעבליבענע, און פאר דעם זאגסטו אה, ס'איז נותר, פארדעם איז דאס נישט מעכב, ס'איז נישט קיין עכטיגע עבודה. און אויב אזוי פרעג איך דיר אלא מעתה והנותר מן המנחה הכי נמי דלא מעכבא, אז דו זאגסט די ווארט נותר מיינט אזוי ביליג ס'נישט קיין עבודה, אויב אזוי לאמיר אנקוקן ביי מנחה, דארטן שטייט והנותרת מן המנחה לאהרן ולבניו קודש קדשים אש השם, נאכדעם וואס איך האב געמאכט קמיצה, די רעשט גייט צום כהן ער דארף עס עסן. וועסטו אויך זאגן דאס איז סתם דאס איז נישט קיין עבודה ס'איז סתם יא איבערגעבליבן קען ער עס עסן? אוודאי נישט, דאס איז דאך די מצוה אז ער זאל עס עסן. און אויב אזוי קען איך דאך נישט טייטשן די ווארט הנותרת מיינט אז דאס איז נישט קיין עבודה, און אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק ביי אונז ביי מצורע פארוואס נישט מעכב? און אויף דעם ענטפערט די גמרא שאני התם דכתיב ומיתר והנותר. ביי אונז די לוג שמן איז א דאפעלדיגע נותר. ערשטנס רופט עס די תורה מיתר השמן אשר על כפו יתן הכהן על תנוך אוזן המטה הימנית, נאכדעם וואס דו האסט שוין געשפריצט כנגד די קדשי קדשים, רופט עס די תורה שוין אן די ערשטע מאל מיתר וואס דו האסט איבערגעבליבן פון נאכן שפריצן כנגד קדשי קדשים, דאס זאלסטו לייגן אויף זיין אויער, זיין סאמעט, זיין טוי. און שפעטער רופט די תורה אן נאכאמאל, והנותר מן השמן על כף הכהן, נאכדעם וואס מען האט שוין געלייגט אויפן אויער, אויפן די הענט און אויפן פיס, דעמאלטס נאכאמאל והנותר מן השמן, דאס זאלסטו גיין לייגן אויפן ראש המיטה. אז ס'איז א דאפלטע נותר. היות א נותר מן הנותר, אזא זאך איז נישט מעכב. ביי מנחה וואס שטייט נאר והנותרת מן המנחה, אוודאי דאס איז אוודאי מעכב. אבער א נותר מן הנותר, דאס איז נישט א זאך וואס איז מעכב, און פאר דעם גיסן אויפן קאפ פון אים, אז ס'האט זיך אויסגעגאסן, לכולי עלמא גייט מען נישט צוריק.